Herkese merhaba arkadaşlar. Karadeniz'e dair her şey adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karadeniz bölgesinde yaygın olarak kullanılan, kış aylarında ortaya çıkan salgın hastalıklardan olan grip, nezle, soğuk algınlığı, hatta Covid-19'un ortaya çıkarmış olduğu kuru öksürüğün tedavisinde kullanılan, günlerce hatta aylarca geçmeyen öksürükleri bile 2 gün gibi kısa bir sürede sonlandıran bir alternatif karışımdan bahsedeceğim. Öncelikli olarak ocağımın altını yakarak arkadaşlarım 1 tatlı kaşığı kadar tereyağımı cezvenin içerisinde veya uygun bir kabın içerisinde eritiyorum. Tereyağım iyice eriyecek ve arkadaşlarım köpük köpük olacak kadar bunu bir güzel eriteceğim. Sizlerin de gördüğü gibi tereyağım arkadaşlarım iyice eridi ve köpüklenmeye başladı. Daha sonra bu tereyağımın üzerine yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar pekmez ekleyeceğim. Sizlerin de gördüğü gibi 1 yemek kaşığı pekmezimi köpük köpük olmuş olan tereyağımın içerisine ilave ettim arkadaşlar. Daha sonra bu karışımı iyice harmanlayıp iyice karıştırıp ikisinin bir arada kaynamasına ve köpüklenmesine destek vereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım kendisi tereyağı ile pekmez ikisi bir arada fokurdamaya başladı. Daha sonra bu şekilde fokurdayan tereyağı pekmez karışımımın içerisine birkaç damla 5-6 damla tercihe göre 8-10 damla da olabilir limon ekledim arkadaşlar. Daha sonra da bu karışımımı bir bardağın içine fincanın içine koyup ağzımızı yakmayacak şekilde ılıdıktan sonra iyice soğutmayacağız ama ılık olması gerekiyor. Hafif hatta sıcak olması gerekiyor. İçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde 1-2 gün devam ettiğimiz zaman günde 2 kere 3 kere de olabilir. İçtiğimiz takdirde 2 gün sonra öksürüğünüzün ciddi boyutta azalmış olduğunu fark edeceksiniz. Ben bu tarifi çocuklarımda hatta kendimde bile eşimde dahi sıklıkla uyguluyorum. Bu nedenle çok fazla doktora gitme ihtiyacı veya ilaç kullanma gereği duymuyorduk arkadaşlar. Sizlere de önemli tavsiye edebilmek açısından, sizlerin de faydalanabilmeniz açısından bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.